Kmal ungil sils er a chedaol sils me a Kurismas el merael mei me a beches el rak el mo er a rokui el chad el kuk mlo sebeched el kasoes e dmak er chelecha el tutau. Tia sel taem el kid a beluulechad el tir a Kristiano el chad a mo oldeu a rengrir e omes er tia el sils er a cherellel a Jesus el osobel. Me ng chelecha el tutau e kede kuk mo omes er ngii er a ta, kid a rechad el kuk teletelel a ikel ngii a uchetemel a klemerang me a klechad el ngka el osobel a mlei el olab el mei er kid er a beluulechad e olsisechakl er kid. E merekong e kuk omes er kid er a kuk beluad er a Belau er a uaseng ngera ikel ngii a domes er ngii er a kuk siukang er kid, me a ulekdubs er kid, me a uldelid el klechad er kid er a irechar el mei. Kid a mla er tia el beluu a domes a reksi er kid er a uchei er a Jesus a lemei. Me ng ngar er ngii a ikel ngii a kuk uchetemel a uldasu er kid el dullab e tia kid el kuk tekoi er a 2000 el rak a mla mo mong a Jesus a mechell e mei me kede mo orrenges e mo osisechakl, omtab er chelechang me kede nguu tia kid el sils a cherellel el bek el rak el dongedmokl er ngii e doba lomeklatk er kid er a kid el tekoi el mei er a klengar er kid. Me ng kmal mla rengud ngka kid a Mister Genaro Antonio, el ta er a tirke el kuk Katolik e ng, kemam a Katolik e ngii a ta, tirke el kuk omriid er a chais er a, olengeseu er a repadre er a radio er a bek el Sunday, me ng kuk mo remenges a ikel kuk ngii a omes er a teletelel a urerir me a osisecheklir el kuk kirel a kid a Kristiano. Ng telkib el meoud ngka el kuk co-host er kid el Irene, ngka kid a mei me kldmokl er ngii e me join er kemam. E merekong e kuk olengit er tirke el kuk, tirke el bebil er kid e sadoi el ngar er a blirir e kmal make sure el uasei a bek el Friday te dmak. Me chelechang e kid a medengei el uasei kede blechoel, kede mesaod a chais er tia el program e merekong e me aike el tekoi el uldesuel el kirel, klou el ultutelel el kirel a beluad. Chelechang kede kuk mo er sei kid er a kuk teletelel a klechad er kid me a beluad me aike el tekoi el mla duubech el ngii a domes e ng aike el kired el melisiich a klaumerang er kid, me kired el melisiich a ikel tekoi el doumerang el kirel a klechad, me a llemeltel a klechad, el mo oltaut, el mo uchul me ng diak el duubech el tomall a klengar er kid. Me ak di mo uaisei el uasei aika el merekong el eua el Sunday sel kumes a ikel timeline er ngii. Ng ngar er ngii a tekoi el mla tuobed er a social media el ikel kmal mekull el tekoi e metacherbesul. Ikel denguu er kid el chad er a Belau a ikel klaumerang er kid el kirel a teletelel a klechad me ng mekngit, me a denguu er aika el kuk tekoi er a Jesus a mle olsisechakl er kid me ng kmal mekngit. Sel uaisei kid e kede uasei kede mekerang er chelechang e kuk mo a decheduch el kirel e kuk kaingeseu er a delongeled el mesebechakl er a rengeleked me a rebebil er kid, me kid, me aika kid el tekoi a diak el duubech. Le ng tia el beluulechad a dodengei el uasei ng ngar er ngii a meringel tekoi er a chelsel. Me ng uaisei el diak el sebechel el di stop a ikel rokui el mekngit el tekoi. Ng di sebeched el sobecheklid, me ng diak el bo el duubech el mo tomall a klengar er kid. Me ak di nguu el mei er tiang, ngka kid a Irene Namei, me ng kede mo omuchel. Me ng kmal tekoi er a deurreng a chelebangel er ngii er a Christmas er a klukuk. E merekong me kede di a tekoi el bo dolekoi, ki bo molekoi, ki bo merrenges er kemiu, me kuk soal merrenges a uldesuiu, a kirel a uase kede mekerang er chelechang e merekong e mo smisichii aika kid el tekoi el ngii a doumerang e uldubech me a uchul kede mo soiseb er tia el ungil klebesei. Me ng di sei kid e me knguu a ta el kuk meskau a Irene, me kuk bo mdu sesei el kede ngar sei kid el cheldecheduch er chelechang. Me a ungil tutau e Ngirmang me a Mudelong me ngka el tokubets el okiak er kid. Greg, e mousubes e mera el kmal kora ungil sils er chelechang e ngak a mlo telkib el meoud me ak aiamar. E ng di mera el Happy Christmas Eve er chelecha el mo er a rebek el chad el kuk obengked er a uldesuel er chelecha el tutau. E ng kmal di, ak kora di soak e Ngirmang el kmal lmuut el ouchais el uase ng kmal ungil a renguk el kuk mla mo er ngii a Minister of Health, a Minister Gaafar Uherbelau. E te mle swear in er ngii, me chelecha kede kuk kora medengelii a daitorio el dirrek el kuk mo sebechel telkib el kuk mo duoseb er a klou el klou el ngerachel. Me kede mereng a sulel a Dios el ngar er ngii a kekerei el chad el sebechel kuk mlo nguu sel deruchall. E congratulations again, Minister Gaafar Uherbelau. E ki kmal meluluuch el kirem le tia el COVID pandemic a dirk ngar er ngii, me ki kmal di obekau me a Ministry of Health and Human Services el ngar er a nglunguuch. Ke kmal uaisei, Mister Antonio, me kbeskau a techall el kuk bom, you know, mdu uldesuem el kirel tia el tekoi e bo domuchel. Ngirmang, kmal ungil tutau kau me a Irene me a Mudelong. Ngera sebeched el melekoi er chelecha el sils? Kede di ngar er a omereng el saul. Me a lsekum kede ngar er a omereng el saul, e ak kmal olengit el uase me bo kmo a kedeb el nglunguuch el mo muchel a program er kid. Kmal mesaul. Adang. Ng doluluuch, ng Dios el Chedam el mera el betik a rengul e mera el omekerreu er a rokui el ngelekel. Ak mereng a sulem e Chedam er a klengar er kemam el ngar tia er chelechang. Chedam, a klengar el kim ngar er ngii a diak el beot. Ke dilu er kemam el uase ke olengii a kerus er kau a lsoam el oltirakl er ngak. Ng betok el tekoi a ki miluodel er ngii, ng suebek a rengmam er ngii, ng somam, ng klou a ngibes el ngar er a delongelam. Ng di, Chedam, kau a btechengam er a bek el sils, ng bo lsebecham el blechoel el ulturk a osengam er kau. Ng bo lsebecham el kudmokl a ikel ngerechelam el kau a ngilai el meskemam el mo er sel tkurbab el sebecham el mo tireklii sel soam. Aikang me aike el rokui el ngar er a rengrir tirkang me tirke el orrenges er tia el program, ak ngai el odars er kau el Dios el Chedam, me a Dios el Ngalek, me a Dios el Chedaol Reng, me bo louaisei. Bo louaisei. Kmal mesaul. Kmal mesaul e Naro, e kulengit me ak di omekedong er a osemellem el ng, Aike el kot el klebokel ngak el lebilskid a chedam me a chedil. Oi. Ngak a kmal ungil a renguk el mesang ngka el rubak e Ngirmang el ng a last el kisang e ng dimlak el silver wisdom. Oi, me ak kmal ungil a renguk el kuk mesekau. Alii, kau kmal ngar er sel diam er a Ulimang, se ng ngerang klel. Er a ike mo uriul e Ngirmang, e el taem er a Christmas e dosaod a tekoi er a deurreng, a ultutelel. Ng diak, el a sei kid a, el a kede kmal omdasu, el a sel donguiu a Biblia, e kuk dorrenges er kemiu, e dorrenges er a padre me a pastor, sel mesaod a tekoi er a klelid. El a sel kot el klou a ultutelel tekoi, ngera sel kot el klou a ultutelel tekoi er a Kristiano me a lechub kid el chad er a Belau. Ng sel basic el fact, a lechub sel kot el klou a ultutelel er a klechad er kid el tekoi. Ak kumdasu er ngii el uasei, a kumdasu sel bo kumesengii el uasei, bltikerreng el mo er a Rubak, a bltikerreng el mo er a ta er kau, me a chad er ngii di ta er a chad, di ua bltikerreng el mer kau. Sei kid a kumes er ngii, ng uchetemel a sei kid el klechad. E merekong E ngar er ngii a aika kid el rokui el klechelid me a kuues aika el rokui el klechelid me aikang, aike kid a. E kid a rechad er a Belau a, aikang a kede a sel omengull. Kumdasu omengull a mo soiseb er sei kid el ua. Kurrenges aike el rokui el osisechakl er kemiu er a Sunday, me aika, a kumdasu a sei kid, me a ko sei kid kede oidii sel. Oi, merekong, ngar er ngii a ta er a guest el mla mei, oi. O, kid a tedei er a guest er kid er chelecha el sils e kemiu el chad er a uldesuel el omes. Me ngka kid a Pastor Chamberlain Kinsiano, el mla me teloi er kid. E a dirrek el dongiil er ngii Ngirmang a Pastor Balkuu Sandario. Me a lemei e kuk klebel dengchokl er tia el bita er ngak. O, le kumes er a Mudelong e ng kora di tellatel e ng uase ngera me kau mlai e ko el Katolik, me a chad er a Sebadong, e diak a. Ng diak, ngike el Pastor Balkuu a kot el soak el pastor el dirrek me ak kmal ulengit er ngii el mei. O, e me kede kmal uase ng kuk kora ungil klebesei a rechad a kmal kora mesang holiday er chelechang me di bo modengei el uase tia kid el program kuk techall er chelechang el kakerous el bedengel osisechakl er chelechang a kuk bo dorrenges el aika el kakerous el cheldebechel er a Kristiano er kid. Me kulengit e kbeskau a techall e Pastor, me kuk di bo msiokai er kau. Di bo ikal a, e bem ked. Ko pastor er ker el ikelesia, e kuk ua ngera, dirrek el kuk mo ouchais er a kemam a meketeketang el ngar tiang me a rechad a medengei el kemam, me ng di, me ng rubak, ng di ka, a diak a. Oi, ngak a oltaut el tbet tiang, e. Kmal mesaul el oltaut el ngar er a radio. O. E ke mla er a skuul er ker, e me, ngak a, pastor. O. Ngak a Ngirmang a mla er a skuul er a Meyuns, er a elementary. E mo er a high school, dimlak finish er a high school, ng di dimlak soak el ngar er a skuul, me ng dimlak graduate er a high school, ng di rua delak a mle sorir a kbo er a skuul me te ulderuklak el mo er a Merikel. Me se er a kbo er a Merikel e ng mlo sebechek el mo obengkel a cousin er ngak, Reinhard er a Silas. E ngke Ngirmang a mle meduch a rengul buik e mle oumera a skuul. Me se er a bo kiei el obengkel e ng di uase a lsekum ng diak mngar er a skuul e ng diak a sebechem. Ng ua liluut el mo osisebak er a skuul. Ak mlo sebechek el mo er a skuul er a Virginia er a Merikel. Ng diak el skuul, ak ngiluu a GED er ngak e le ak mla mo klou el chad. Me se er a finish er a GED er ngak e ak mlo start el kuk mo obengkel a auntie er ngak er a Ngeaur el ngii a sister er a Kito. Ngelekir a rua chad el bai ngkang a mera el tela el mei se mo mekngit a rengrir, di mera er ngii e ng kasister a telak, ng di mirrodel el mo er tir. Oh, I see. E ak mlo sebechek el mo obengkel, e me a start el mo er a ikelesia, me se er a kbo er a ikelesia me a bo kudengelii a rubak e ak tilbir a renguk el uase soak el mo pastor, me ak bo er a Belau e ng sebechek el olengeseu er a rechad er a. Me ak ngar sei kid e se a bo kmerek a GED er ngak e ak mlo er a Huriping le ng beot a skuul. Mle sebechek el mo er a Huriping e merekong, mo merek el ngar er a skuul. Mo a babilngek e merekong mei er a Belau. Me se er a kmei er a Belau a ta er a kmei er a Belau. Me ke pastor er ker el ikelesia? Ak pastor er chelecha er a Irrai. SDA Church. Se ak mei ak mlo oureor, Oreor. Se ak kot el mei ak mlo oureor, Oreor, e sensei er a PMA. E ko tela er kim er a? E lak 45. Kmal di kekerei el chad. E kmal ng bechil e oungalek me ng kmal. E mlo pastor er a mle tela er kim a pastor? Sei kid er a kmei 2009 ng a mle ngar er a 33, 34. Oh, I see. Oh. Interesting. Am ka mle mei kekerei el chad. Jesus er se er a bo el start. Oh, I see. Oh, I see. Ng diak me chelechang, oi. Sei kid er chelechang a kam e kuk beskid a perspective er kau er a rolel er chelechang a tia el kid a chelebangel er a Christmas er a kebesengei a klukuk. Me ng chelechang sel kuk domes er a kuk oltutelel a Christmas. Why? Ke me tia el Christmas ngera belkul el mei er kid? Kede dmeu a rengud le kid a kmal, a Belau a medengei el uasei a siukang er kid a ngike el mekesai el siukang er a beluulechad el ngalek a mechell a kot el cheroll, e ng ngar er ngii a redil a mesiur me aika mo tuobed el kmal deurreng, klou el deurreng. Chelecha kid a kuk meruul er a kuk deurreng el kirel ngka el osopel. Ngerang, oi, ngera belkul kuk tia el deurreng el kirel a Jesus el kired er a chelsel a klengar er kid. Sel domes er ngii e Ngirmang e, ngak a kot el kesemeriar er a Kurismas. Le ng diak dul uaseng milechell er ngii a Jesus, le kid a medengei a Biblia a bleketakl el uase se er a lorael el mo tirke el llomes el chad. E a rechad el ulab a remilsib a mla rikl. Me sel bo domes er ngii e tiang a dimlak el temel a klekolt. Le ikel beluu a mekelekolt me ng sel uaisei kid a taem el ngar er a December e ng kmal mekelekolt. E a rechad a ngar er a chelsel a blai el olab a remilsib. Uaisei. Ng di tia uchul me ng kot el klou a ultutelel dirrek el mera e ng sel kumes er ngii, ng diak, sel domes er a beluulechad er chelechang uai a rechad a te ngar er a deurreng el uai el ngodech el diak el rechad a melim a rrom e. O, meruul a betok el. Di ng sel denguu el mei er ngak e ak nguu el uai el kumes er ngii el uai el lomeklatk er ngak er a kodellel a Jesus, se a bo lemechell me a kodellel, me sel lluut el mei er ngii. Le Biblia a kmo el uasei, sel obo er a buk er a Isaiah er a 9 er a 6, e kmal bleketakl el uasei, ngka kid el melechell el ngalek, e he was given to us. Ngiluu el meskid. E sel sei kid el mlo moktek er ngii e Ngirmang el mei er a beluulechad, a di mle chimong el ngar er a Matthew er a 1 el kmo el uasei ng mle me olsobel er a rechad el tir a. E a Biblia a dirrek el bleketakl el uasei he came to seek and to save the lost. Ng di mle chimo el moktek er ngii. Me ng uaisei el bo kumes er tia el Kurismas a uchul me ng kmal mo klou a ultutelel er ngak a kmo melatk er sei kid el ngera uchul me a Jesus a mlo mechell. E ngera uchul me ng mle er a beluulechad. Sei kid a kired el omes er ngii e diak dul uasei ngii a mlechell. Betok a rechad el oumera el uasei ng dimlak el mechell er a. Di se klou a ultutelel a sei kid el cherellel el ngii a mle soiseb er a delel a Meri e mo chad. Le ng di mle chimo el teletael a uchul me ng mlo mla, ngii a di mle soal kau me ngak a bo dosobel. Dimlak a ngodech. Okay. El Genaro, e ng melekoi el uasei ng ngar er ngii a rechad el omes er ngii, ngar er ngii a rechad el te melim a rrom e milil omes er tia kid el Kurismas, e. Ng di kumdasu e kede medengei el uasei a klou el obdois a rechad a kuk diak el ngar se, te kuk ngar er a omeluluuch me aika a deurreng el kuk ngodech. Ng di kumdasu sel kot el tia el kede merous a present, kede kaitutech a present. E meruul aika el light, me kede rullii. Ng di ikang a olechotel a klechad, aika a expression er kid a rechad. A dolecholt a deurreng er kid me aika me sei kid el bltikerreng el kumes er ngii el tia el kuk kaitutech a present a se kede kau bltikerreng. Sei kid se ta el ulsisechakl er kid el uasei ng kirem love thy neighbor as yourself, you know. Me ng sei kid el kau kuk beskid a sel kuk osengem er ngii el uasei ngera, sel kuk mo omes er ngii er kau. I see. Ke mesulang e Ngirmang, excuse me. A pastor a mlo dulii a kmal kot el ungil tekoi. Ng di chimo el sel uchul e a Rubak el Dios a mle er a beluulechad. Ng mlo dulii a bades, ak dirrek el di mo dulii a chimong el dirrek el di mo odochelir sei. Ngar er a John 3:16 and 17. A kumekedong er ngii el uasei ng summary of the Bible. Ng kedeb el omesodel a Biblia. Ngera uchul me ng uaisei? Tia kid el mei er a Jesucristo, a John 3:16 a uasei, ng bltkil a rengul a Dios el Chedam, me ng uldurech a di ta el ngelekel el mei er a beluulechad, me tirke el rokui el mo oumera er ngii a mo nguu a diak a ulebengelel el klengar. E a 17 a uasei, ng mlei el me olsobel, ng dimlak lebei el me oukerrekeriil. Sei kid el tekoi e Ngirmang a uchul me a lmo soak a pastor sel losaod er ngii, me a ker el mei er ngak a uasei, ngera belkul a Kurismas e Genaro el eko er kau? E ak mo omtab er ngii el uasei, ng diak el ikel tekoi el uasei ngera ak mla remuul, ngera ak mo meruul. Ng klou el ultutelel a bo dodengelii el uasei, a Dios ngerang mla rullii el kirek. Me sel bla lerellii a Dios el kirek. John 3:16. Ng bltkil a rengul er a beluulechad a uchul me ng uldurech a kmal di ta el ngelekel el mle mei mekerang. Sei kid el ullekoi er ngii a pastor. Ng mo sebechem kau me ngak el mo merael er a rolel el mo nguu a diak a ulebengelel el klengar. Amen. Kau a medengei el uasei ng ngar er ngii a kot el Adam el mlengai er a chutem, ngar er ngii a ongeru el Adam el mlengai er a bab el uades. Ng meringel a klechad er kid er chelechang. Le ng diak el ngerang. Tia el physical health, a kot el Adam a ngar er a chelsel. E ngilai kid el ruebet er a klengit. Kede urridii a onreos el grasia, me a diak a ulebengelel el klengar. Sel osengel a Dios el Chedam er kid a ng mlo chubkid el uaisei el ullekoi er ngii a pastor. Me ng uldurech a di ta el ngelekel el mei er a beluulechad. El mei oluut er sei kid el di le tirmir a Adam. Me kede mlo er a klengit el rokui. Me ng ullutii a onreos el grasia, me a diak a ulebengelel el klengar. A uchul me ng mlad e milekiis er a kodall a ochotii sei kid el uasei tia el bedengiu a diak el luut el mo, tia el kloklek el ngar er a chelsiu a diak el luut el mo mad. A bedengem a mo er a chutem, e ng di me ng a Kurismas a klou el ultutelel. Le ng uaisei el mullekoi er ngii, ng tekoi er a bltikerreng. Ngera bltikerreng? A bltikerreng a ochul el mengerrungel. Ng ochul el oldak. Ng melemosem. E lak a lak beskemiu a chimo el tekoi. Kid a rechad el ngar tia el beluulechad, sel domes a rekisel a beluulechad, e kede thousands of years. Me a beluulechad itself a million years, ng di sel domes a rechad sel kot el me dubech, e ng 10,000 years, me a Jesus a mle er a 2000 years. Me a kora, sel bebil a taem a ker a ki ngar er a philosophy class e doker el uasei, kilon diak el mei Jesus. E ng diak bo desobel. A lsekum kau a sei a kot el moktek. Me kid a rechad er a beluulechad sel de mei er tia, se a dokot el mo er a rechad er a beluulechad. Kede mle start e diak bo desobel. A uchul a Dios a mla odureklii a ngelekel el mei. You know, me a ta er a question kim, you know, kim uleker er ngii, ngak, by the way, ngak a mesuub el mo padre. Me kim mesuub a philosophical question. Me ng sei kid el uasei chelecha, kom mla raise sei kid, me ng sei a uchul me ng rullii tia el Jesus el kmal mo klou a ultutelel er kid a. Me a lsekum ng di mla mei kede kuk mekerang. Kam kora meskid, by the way, me ka kid a ng merma, ngak a telkib el cheroid el ngar er a Ngermid el mei me ng mlo omeoud a Balkuu me a lechub e ng mla er a Ngeaur el ngar er a chelsel el mei. Tutau e Pastor Balkuu. Kede mla er a Ngchesar e. O, mla er a Ngchesar el mei. Aki mereng a sulem el dirrek el mlo sebechem el mei. Pastor Balkuu Sandario, me a Pastor Chamberlain Kinsiano, me a kau ke dirrek el mla mo padre, ke pastor e. A do osisechakl. O, a ta er a layman. O, tia oderuchel. O, tia oderuchel a Genaro Antonio. Ng diak desal ngeltengat e Mudelong, tia el Belau a kot el klebokel e kede mera el bltikerreng a klou me ng sebeched el ngar er a chimo el tebel e Ngirmang el kemiu el kom, a kirel e kemiu a ngerang. Me a uchul a kerrekar. O, oi. E ng diak a kumes a Mudelong se a lemei Pastor Balkuu e ng di mle siain a medal. No, uchul a uchul. Oi. Me ng tia kid, kede ko, ki omuchel ngar er a belkul a Kurismas. Me ng ngar er ngii a uaseng, a rebebil er a rechad el melim a rrom e enjoy er a Kurismas me aika, ngera a belkul a Kurismas kuk kau kosengem er ngii. Me ng te mla, te rubak e mo kau uriul e kid a ngii a mo keangel a ikel tekoi el eko er kemiu me kom mo hensi e, kabong. Ng kmal, tia el techall e Naro me a Olek er a Chamberlain. Ng kmal mereng a sulel a Dios er a techall el sebeched el mei E dulii a belkul a Christmas el mo er a rechad er a Belau. Me te mo understand er a delechel a bltikerreng er a Dios el mer kid. Sel dolatk er a Christmas e Irene, e tia di mle uchei a Dios a tibir el kirel a beluulechad. Ng dimlak di el tibir el mo er a rechad er Israel. E? Le sel ngar er a Isaiah chapter 9 er a verse 6, a ouchais er a teletelel a Dios a loldurokl er a Jesus Kristus el mei er a beluulechad, me a mo blekerdelel a Jesus Kristus. E? Isaiah 9:6 a mo ouchais el kmo se ngka kid a ngike el kot el mo ungil chad er a kansol. E Dios er a budech. E Dios er a ngar er ngii a ikel three and four el teletelel. Ngar er a Galatians 4:2, e a lechub el ouchais el kmo se at the ripen of time, me a lechub e ng ngar er sel ungil belsechel a Jesus a mlei. E tia kot el kemanget a omesodel e Ngirmang, ng di ulekum ng sebechel ta el sils el dengar tiang, e ak mo meketeklii er a uchelel el mei. Me kede mera el mo understand er a kerresel a rengul a Dios el mer kid. Kom medengei kid a dimlak derdemelel tiang. Di ngoiak a tokubets el omerodel el ngar er a sechal a Jesus Kristus, e ng mla mo sebeched el mo soiseb, e mo kedongall el ngelekel a Dios el oeak ngii. Me a Christmas a tia el December a diak el ungil bleketakl el kmo uase ngii me a lechub e ng diak. Di Bible scholars a mlo dengchokl el kmo uase me di ngii tia ta er a sils el ungil bo lolengchelel el kmo uase ng mle mechell. Di ng diak el bleketakl el kmo uase ngii me a lechub e ng diak. Di klou a ultutelel a kmo uase ng ungil a dolatk el kmo uase ng ngar er ngii a chad el milechell el uchei er a rokui el tekoi el ngar er ngii, e telbilel a Dios e ng mle mechell el olsobel. Kede mereng a sulel a Dios e ng mla mo sebeched el medius a diak a ulebengel el klengar el Jesus Kristus a uchul. Uaisei. Okay. Me a tia kid er chelechang a kid a medengei el uase sel kot el klou a ultutelel el tekoi er kid a cheroll me a kodall. A kodall. Sei kid. Aika el Biblia el mo olab, aika el osiseklii me a kirel sei kid el klechad er kid. Me tia kid a sel uldesuel el tekoi el uase, chelechang, tia el cherellel a Jesus me aike el tekoi el ulsisechakl er a kedeb el klengar er ngii el kluulechad. Ulsisechakl er kid el kmal oberaod el tekoi e meluches a Biblia el kmal oberaod. Kot el klou a ultutelel el hong er a buk er a beluulechad. Me ng chelechang kede mekerang er chelechang e apply el omes er tia el klechad er kid er Belau er chelecha el sils er 2021 el doluit er ngii me a 2022. Mekerang e omes er a uai a klengar er kid me a rengeleked me a bechid, oi, me a family er kid, me a telungalek er kid, me a klebelechel. Ngera ikel values el kid a mes el translate er chelechang. E a lekluut el mo er kid tia el omes. Se Olbiil er a Kelulau a mondai me aika el meruul er a, you know, tia kid el digital, ngera ngklel, residency, me a cryptocurrency, me a betok el ika, me aika el kuk te meruul a llach el kirel a ngar er kid me a tia aika kemiu el di le di ngar er ngii er a bek el almost every week me aika a mondai el chelebangel. Me a dirrek el kuk me a kuk ngar er ngii a meklou el ungil tekoi el meduch. Engdi hale di knguu el mo er tia kid. El a sel domes er a rengeleked, ng ngar er ngii a tekoi el mla duubech el kmal bother er ngak me ng mo kmeed, tia kmechiuaiu er ngii. E ak di omdasu er ngii el uasei, el a kede mekerang er chelechang a kuk tia el tekoi er a rengalek. Ke omes ngike kid a mo delongel el dirk mesa sel klakoad er a ngalek er a, tirke te ngalek er a Mindszenty, te ngalek er a Emmaus er a Idelis, me ng elii el video er ngii. Me a klakoad a rengalek er a Eris, me a rengalek er a Koror, me ng ngar er ngii sel kuk mla, tirka me kekerei el ngat a omes er tir el kuk klakoad er a fisheries. El a e te video er ngii. Sei kid sel a kumdasu a klakoad, kemiu a medengei, kemiu el sal medengei. A de mekekerei kede klakoad. Kuk mle betok a klakoad er kid er chelecha el taem. Ng di dimlak does, ng dimlak el ua tia er chelecha el. Kede te video er ngii, me aika kid el mesil a mla rullii a kuk create a chimo er a tekoi me kede mla mo omes. Ng Ng mo, a beluulechad a omes er ngii. Me ng ua kuk bla longesecheklii sel aika el tia el bltikerreng me a osisecheklii a Jesus el mei er kid me aikang, el a tia kuk opposite, ng omtok. Me ng chelecha sei kid, chelecha aika kede mekerang er chelecha omes el, chelecha kemiu el chad el osisechakl. Chelecha kid el omes aika kid el ng, tia kid osengek er ngii a kumes er a rechad er a klechelid. Kemiu a kuk bulis er kid, e oltaut er a kuk tekoi er a klechad. Er a oltaut aika kid el a rebulis, el a kuk olab a boes e kuk mengkar er kid a tekoi er a otutel a llach er a klechad. El a kemiu a kuk otutel a tia kid el llach er a klechelid, oi. A klechad er kid me ng aika kede mekerang er chelechang e remuul aika el mo sebechel el oureor, ng mo diak el ngar er ngii aika. Kede olengasech, of course, a klekakerous, a uchul kede mo kakoad a kakerous a uldesued. E merekong e diak kudengei, uase kemiu, el a kemiu, kemiu a kumes er kemiu kom kmal ngasech. Ng di kemam a ki mekekerei el mo er a Genaro, ua medulong ki mo er a lemei. E a klakoad a ngar er ngii a llechul. Aki mo, e se, okay, me a bitang, me a bitang. Ng diak omang, ng diak olab oles, ng diak olab a kerrekar. Fair fight. O, fair fight. E merekong sel bikal mo merek, e ngike el mo mesisiich, okay, kede mo medakt er ngak, ke medakt er ngak. E kede merael el budech. O. Me a kot el mekull a bo dedak, e doldechelakl er a ta er a chad. Me a lsekum kede mesa, kede mekiis, kede mo oldechelakl, ei, lak mo uaisei. Me a lsekum kede mesa a chad el oldechelakl er a kekerei el ngalek, me a lechub e ng mechitechut, me a lechub e ng redil, kede mo lokoad. Ng di lak kumes sel uaisei el klakoad er a chelsel a bas, tirke el buik er a tebuik a iris, ole kak tirke el mo mesa a renguk er ngii el kmo sei a diak domes. E lak a question er chelechang. Aika kede mekerang e ouiuid aika kid el kuk, mo er tia kid el kuk teletael el domes er ngii el mla dubech. Kede stop er a chad el oltobed aikang. A lechub e kede mekerang e kuk remuul e kurrenges a Sadoe, melekoi sel a Minister er a Education, tia kid el tekoi a iris, ngar er ngii a osisechakl, ngar er ngii a vice principal el mo er a chelsel a mlai. Me ng tia kid a ta er a kmal kuk, a me te translate er a oika kid el mo er sei kid el teletael. El lmuut el tang, ngar er ngii a ongeru el kuk tekoi er a redil. Ng video el ngar er a, dolsebek er chelechang er aika el merekong el 2 weeks, er a rengalek el redil el ngeasek el ngar er a high school a domes er tir. El melai a siasing er tir, el ousekool er a mekull er tir. O, el ngar er a four el teua el kakerous el ngalek. Ng dirrek el kmal mekull, it's shocking. Oi, kemam el ngalek el redil, me a grandchildren er kemam a mla mo teenage, me aika, ole kede omes er ngii e uasei, wow. Tia kede mekerang er ngii. Aika kid el tekoi, kid kuk specific el tele. Ka me di beskemiu a kuk ngera osengel er ngii me, at least a kuk Irene ka redil me kuk dirrek el momes er a ua tia kid el uasei kede mekerang. O, oi. Ngirmang, ke kmal mesaul e ngak a di dulii a chimong el betik er a renguk el auntie er ngak a uasei, rengalek, ng mekeskelang tia el beluad. Tia el chelebuul. Me ka hale bai derrenges a uldesuir tirka el. Ng di a kuk mo muchel e Genaro, ke kuk klou el chad e kuk lebo Pastor Chamberlain, e kuk leme Pastor Balku. E ng ngar er ngii a rengelekem el mla mo teenage, me a elementary, me a rengelekem el, you know. Ngirmang, ke mlo melekoi er a tekoi el bltikerreng. A bltikerreng a diak el kloklel a Genaro el di ngii el tang. A bltikerreng a mle er ngak, ngiluu er kau, me a rebek el chad el ngar er ngii a ngiluu el meskid. Ngka kid el mle er a delongeled el ngii a osebeled a ulengolisechakl er kid el uasei, bo lebetik a rengum er a chad el ngar er a bita er kau, el ua lebetik a rengum er kau. I see. Se ng mekerang a omoidii el mo er a ua el kid el klakoad. Ng ngar er ngii a chedam me a chedil, ng ngar er ngii a skuul, ng ngar er ngii a resechelir, ng ngar er ngii a rengalek, ng ngar er ngii a resechelir a rengalek, ng ngar er ngii a buai. Ng ngar er ngii a ikelesia. E sel kot el klou a ultutelel, tia kid el ngka el ngelekel a Dios el mle mechell er a delongeled, el uasei, a klechad er kau e Genaro, sel physical health er kau a diak el sebechel di ngii e urrengelii a klechad er kau. Ng ngar er ngii a spiritual health er kau. Sel lsekum a physical health er kau a mo smecher, ke mo er a hospital, ke sukal, te meskau a orresul a sukal, me a keruul a high blood. E ng di tia el spiritual health a mekera sel bo lsecher. Ngirmang, tia kid el Biblia a tekingel a Dios. Tia kid a klumech er isei kid el merael el mei er kau me ngak. Me ng di ngii me a ledechor a Jesus er tiang e mo er ngak el uasei, e ng ro bo lebetik a rengum er a ngar er a bita er kau el ua lebetik a rengum er kau. Se klumech el kmal di osisiu er elii me chelechang e melemolem el mo er medad. Me a ua ika kid el tekoi el molekoi e Ngirmang a kmal soak el di dulii a ta el tekoi el mo er a chedam me a chedil, mo er a ngalek. Ng ngar er ngii a omenguiu el ngar er a Sirak. Ng ngar er a Sirak er a 3, er a 2 el mo 6, me a 12 el mo er a 14. A Dios el Chedam a milebii a Chedam el kuoll er a rengelekel. E milebii a Chedam el omtebechel er a chedil me a rengelekel. Rungalek, sel lebo el bubong a delam, ng demam. Lak bo el klou a ngerem er ngii. Mo outekangel, msiungii, le sei kid el tekoi er a bltikerreng el kau a olecholt er ngii el mo er a demam me a delam a klemengetel a klengar er kau er tia el beluulechad. Ng grasia el eko er kau. Ng klou el deurreng el mo er a klengelakl er kau. Sei kid a kmal klou a ultutelel. Klou el deurreng el mo er a klengelakl er kau. Me ng tia el okelel a spiritual health, aikei kid a okelel. Aikei a spiritual shots. Me ng diak el sebechek el di mekiis er a tutau e Ngirmang e, merekong me ngak el rengelekel el mer tiang, merekong domuchel e dorael, morael el mo er a skuul, kemam ki bo er a ki moruul. Ngera sebeched el rullii? Ngera sebeched el rullii? Kede mo er a tebel kid me a bechid me a rengeleked, rungalek. Ng sebechem el nguu a nglunguuch e de ngar er a, e de omengur. Me kau a se ng omuchel er a blai. Ng omuchel er a blai. Me a ker a eko er kau el uasei, ke confident. Ng sebechem el mo kldibek a umar ngelekem me kid el rokui, me kede ngar er a belungel er a blim. E ke mo er a ta er a rengelekem el uasei, rungalek, ke mo nglunguuch. Ke confident er ngii el tekoi, se ker el mer ngak, e ker el mo er a tamatang. E ng ro ke confident er sei. A le mer kest er kau, ng sebechem el kmo er a ngelekem el ngar er a delongeliu el uasei mo nglunguuch e do breakfast, kede lunch, kede mesoil. Sei a klou a ultutelel el ngak a omdasu er ngii, e pastor. E le ng a okerulel a klechad a diak lebeot. Ng chedam me a chedil me a skuul me a buai. Chelechang ng uaisei, chelechang kmal meringel, chelechang le ke medengei er se er a omekeroul er a Melekeok me a Ngchesar me tirka a belurir, ng mle ngodech el beluulechad, ng mle cherellakl. E kuk di kid me a delad me aikang, aika me sel kuk de bo a skuul, kede mo a skuul, me sel bo el, kede mo milil, e ng di a rechad a life er tir a kmal mle meringel el klechad me ng di blechob a tekoi el moruul, ng diak el sebechem el mo idle. Ng diak el sebechem el mo ngar er ngii a tekoi el mo leko er ngii el uasei ng meringel, e. Ng di me telkib el mo oderderii tia el tekoi el meringel. Ng kot el klou e pastor a kid a rungurechel a tekoi. Se kede mengedecheduch e a leme e ker e kede uasei, ng diak tilechang kmal meringel me ng diak el sebechel. A tekoi el meringel me a diak el sebechel a kmal kakerous el tekoi, ng di kede mla merecham aika el teblo. A uchul me ng meringel a moruul er ngii, ngii el sebechel mekedmokl. Ng diak el beot. Ng di ng sebechel mekedmokl. Me a diak el sebechel, a diak el sebechel. Me sel tekingel a Jesus el uasei a lsoam el obengkek e Genaro, ng diak di mo ousisuau e mo obengkek. Ke olengii a kerus er kau e okiullek. A tekoi el bo kbeskau a diak el beot. Di koutekangel. Me chelecha ka le kuk er kau e Pastor Kisiano er chelechang er a uaseng. Chelecha sel kuk kang a melekoi er a kumdasu chelecha sel kid a rokui a kongei er ngii a uasei. Ng kired aika el tekoi el ngalek me a bderir a rengalek. Ng mekerang er chelechang e mo er a rengeleked el mo aika me ng diak bo loruul aika el tekoi el kumes el uasei, oi, me a betok el tekoi el mekngit, me Kede mekerang er ngii, ng ngar er ngii a skuul, ng ngar er ngii kemiu a olsisechakl me a Sunday me a Sabadong e ko ngar er ngii a Sunday school kom, e le kede mekerang er sei kid e smisichii aikei, mo sebechel el mo er tirka el ngeleked, primary. Ngak a kmal kumdasu e le kede concentrate er a rengalek a kuk sei kid a kuk uldesuek el uasei. Kede ngar er a rol me ka me de ka, I'm sure you, kom mla omdasu aikang. Oh, I see. Ngak a dirrek el kmal oumera er sei kid el tekoi el kmal uasei a ngalek a kirel el ungil a sei kid el ukeruul er a blai. Le ng diak sebechel a ngalek el mo ungil a lsekum mo mekngit er a blai, mo mekngit er a ikelesia, mo mekngit er a society. Me ngak e Ngirmang a, ngak a diak dul uasei a rengelekek a mekedung e melemalt. Ng di a Biblia a kmal bleketakl er a Matthew Ngirmang el uasei, er a 24 er a 12. Kid a mesaod er a bltikerreng e te nguu el uasei sei kid a uchul me a Jesus a mle. Ng di Biblia sel obur a 24 tia mesaod er a ulaol. Aike el ulaol me aike el olang el uchei er a lemei a Jesus. E sel ta er a ulaol e Ngirmang el ngar tia kid el Matthew er a 24, sei kid el ngar er a verse 12. E ng kmo el uasei a bltikerreng er a rechad a mo mekelekolt. Le ng klengit a mera el mo betok, mo klou. Ng di ngak a diak dul uasei ng di ua ikel lulekoi a ngka el rubak. Kmo el uasei ng sebechem el confident el mei er a chad er a blai e ke kmo er a ngelekem el uasei mo luluuch e domengur. Ngak a confident e Ngirmang er sei kid el tekoi. Le rengelekek a mlo osisechakl er a blai el sel lomengur e te meluluuch. Me a kmal omes a ngelekek e Ngirmang sel longang a kelel mei. E a lebebil a taem el kmal songerenger, e a lebebil a taem el ngerang, e di sel isngek el mesekak e ng lotkiang el lunguuch. Me ng kmal mo chelellakl e mo tekemedal e meluluuch er a uchei er a lomengur. E ngak a kmal oumera er sei kid el tekoi le ng kid a medengei a mle kot el Adam, ta rubak er sel lomeob, e ng mle bai a Adam me a Eve. E bleketakl el ngike el kot el sensei er a ngalek a chedil. A Biblia a kmo. Me ng kirel a meringel el beluulechad el dengar er a chelsel a mera el ua ikel molekoi el uasei ngar er a mong e mle chelellakl a beluu. Dirrek el ngar er a mong e dimlak el klosech. Dimlak a retoktang e a rechad a mo osisiu el teletael ngera mle change. Betok el kall el kid a locha dimlak dongang a mla mo mengang. Me mo osisiu el teletael ngii me a delengerenger. Kede omes a chelecha el taem e Ngirmang a rengalek a sebechel di nguu a dengua el mei e mo dengchokl, le di nguu a dengua diak lomengul ta el sils. Ak mla mesterir a rengalek el uaisei. Me ng mla mo sei kid el sel dengar er a ikelesia te melekoi er ngii el uasei ng diak mo olisechakl e ngelakl er a 12, ngka kid a Sister Irene el ngar tiang. Le ngerang uasei attention span er a rechad a mla mo mekedeb. Le ngerang a uldesuir a mechesang er a ngodech el tekoi, me ng mla mo meringel er a tekingel a Dios a mo soiseb er a chelsel a reng. Sei a. Okay. Di chelecha kumdasu e ng locha kired el medengei el uasei aika el eru el incident el kulemas a, kede locha medengei el uasei tia kid a uchul. Tia kid el mesil, a ling mesil. E tia sebechel el mo er ngii, open er ngii, e omes er a rechad el kausechelei. Chelecha kumdasu e sel uai tirka el teenage, tirka te mekerang mo meruul aika. E a kuk kerrekeriil tirka el buik, tirka te uasei, di tirka a mera el chisir. Sorir el kora olecholt a, e dirrek el tirka kid te open aika omes. Me tia kid el buik el kakoad a, sei kid el mla siasing a kumdasu sei kid a kuk uasei. Te locha omes aika el, aike el ngerang M&A, me aika el klakoad er a YouTube, aika el klakoad el Fair Fight. Me ak kmo sei, aika kid me ng combination er sei kid er a uasei, a mesil me a beches el beluulechad me a technology a mla remuul a tekoi el dimlak el sebechel a mo sebechel. Dimlak dodengei me a diak domes e ng mo sebechel. Me chelecha sei kid er chelechang a uasei, me chelecha kede kuk mekerang er chelechang e kuk from, kuk mer Kristiano me aika el kuk mekerang a sei kid, mekerang e sumekl aika el kumdasu, definitely a kemiu a medengei. A Merikel me a beluulechad a dirrek el mla mo meringel a bderir el kirel aika, mo lmuut er a chad er a Sina me te mla stop a aika el diak, me ng, le te bekikl er a uasei aika el bo er a, el a sel bo er a Sina ng diak el sebechem el omes a, aika el, diak el sebechel. Mekul, me ng, e tirka one point some billion el. Billion. Te dirrek el merreder er tir a medengei el uasei, tia el bo ikang e tia el beluu a obekall me diak el sebeched el control er ngii me ng. Me a question er chelechang a uasei, me kede mekerang er chelechang. What can we do er a kuk sel area er kemiu? Kemiu el kumes er kemiu ko bulis a tekoi er a klemerang me a llemalt me a tekoi er a bibil. E kede kuk kausisechakl e ko mo kaudengei a delongeled me mo sebechel el mekedmokl tiang. Kede bo e pastor, kam. Tiang kmal mesaul e Ngirmang er a tekoi el kora mla open el mei er a uldesued me a rengud. E ngak a dirrek el kmal meketeketang el melatk er tia el teletael. e ngar er a nglunguuch el kirel. Ak mo mesang a ngelsengesek el ngar er a chelsel. Le uchul me ng mo uaisei kid a beluu, a chelitechetul a urerek. Ak mo lmangel el kirel tiang, e kmal mo olengit er a Rubak el kmo se mekera osukid el kirel tiang. A chedaol llechukl aika el lolekoi a pastor a mera el tekoi. Kid a Paulus a melekoi er a kekerei el chad el Timothy el pastor, el kmo se Timothy, lak becherei a klengeasek er kau me bo er a kemril a mad er a rechad. Ongerung e ng kmo er ngii el kmo se kid a merael el mo soiseb er a chelsel a taem er a rengalek el orrenges mengoit. Ka mo omtab er a klteketel sel taem er a longedecheduch er a Timothy el olalem er ngii el mo kekerei el chad el pastor, el dung aika el tekoi. E chelecha el taem e kede melechesuar a impact er ngii. E belkul a kmo el uasei sel lorael el mo kmeed a ulebongel, e aikang a kirel mo er ngii. Ng di ng kid a kired el mo dechor el mesebechakl. Ngak me a rebek el chad el mo oumerang er a Dios a kirir el mo dechor el mesebechakl er tiang. Mera el tekoi, ng diak a chad el mo omekedechor er a blai e me start el mengadou er ngii me a lechub e ng melecha bou. A kot e ng rullii a foundation el mo mesisiich. E a rellii a uchutem el mo mesisiich, e ng mo beot a lomekedechor er a blai. Me a lsekum a ngalek a merael mei e mechitechut, ng obeberius a uldesuel, ng ouchais el kmo el uasei a letilobed er ngii a mechitechut a foundation er ngii. Ngera uchul me ng mo betok a klauad er a skuul me a kora mla mo mechas a rengud er ngii el tekoi. Ng chelitechetul a okedecherul a klengar er a ngalek er sel kot el mechell el mei. Sel uchetemel a ulekeroul a dibus. Di ngak e Ngirmang a oumera el kmo el uasei a Dios a kot el meduch el omekedecheraol. A chad a bo lemechitechut er a blil el betik er a Dios e ng betik er a osebecheklel a rengul me a chelecheklel a rengul. E mo sebechel el omekdubech er a delengcheklel el oba a tekingel a Dios instead er a chelsel a blil. Bai mo sebechel a blil me a beluu el mo kerebil a ulekeroul. E le ng mo medengei el kmo uasei a ngelem a rengul chad a mo mtebengii a kmo el uasei ak mlekeroul er ngii a mechitechut, bo kdechor e kulisiich er ngak e kumekeroul er a rengelekek el kuk mo ngodech. E me aikang a dmak el tekoi, e oltaut er sel ngar er a Romans 8:28 el kmo uasei a rokui el tekoi a dmak el oureor el mo klungiaol el kirir a rebetik a rengrir er a Dios. Sei, ng dimlak el dul uasei a bebil er a tekoi. Me a lechub e dul uasei a bebil er a ungil tekoi. Di uasei a rokui el tekoi. Ng belkul a kmo uasei a ungil me a mekngit me a chedaol me a diak el chedaol a kirel dmak el oureor el meleketek er a mo klungiolel a klengar er a chad er a ngar medal. E a kot el ungil siasing er tiang a Iosep. Kom medengelii a Iosep el ta er a rengelekel a Jakob. A Iosep a kot el mle chelioch el ngelekel a Jakob. E di mle 17 a rekil e ng mo terau el mo a rubekul a ulterur el mo slave. Me chelechang ngar er a chelsel a klslavery, me a lechub e ngar er a chelsel a klsibai. E ng dimlak di el sibai a chudelei e naro. Mlo telechakl er a tekoi er a oterebek. E a lemlo mo telechakl er a tekoi er a oterebek er a bechil a merredel er ngii. Mle sebechel el mad. Sebechel a Potifar el nguu a klengar er ngii er sel taem. E ng di ng milkerang, ng di melemolem el oumerang er a Dios er ngii el kmo uasei ng ngar er ngii a ungil taem, ng chad el oumerang el kmo uasei ng diak di el chull. A ikrel a chull e ng ngar er ngii a sils. Ngar er a chelsel a klemengelel a klengar er ngii, se er a lebo ldurur a ikel rokui el challenges er a klengar er ngii. E a mle next step er a klengar er ngii a mlo governor er a beluu er a Egypt. Dimlak bo le governor er a beluu er a Kanaan. E ng diak el sal mo sireng. Me a chad el mera el ultuil a rengul er a Dios, e mo betik a rengul er a Dios, a mo metik er a odesebel a rengul er a uriul sils. A uchul me kid a remesiou er a Dios a kired el oba blak el reng el olisechakl er a tekingel a Dios el mo er a rechad. A rechad a diak di el mechell el oumerang er a Dios. E diak di el mechell el lodengei el kmo ng ngar er ngii a Dios. Te mechell e merael mei el mo omtab e mo medengei el kmo uasei ng ngar er ngii a Dios. Di mekerang e mo sebechel a chad el mo medengei el kmo uasei ngak a sebechek el mukeroul el obengkel a Dios. John 3:3, a Rubak Jesus a kmo er ngike el kot el mle meduch el religious person. E ngka el religious person. Nicodemus. E? Ng di ng dilu er a Nicodemus, el uase ke kmal ungil er a betok el urerem er a templo. Ng di ng kirem el mechell el beches. E? Ng kired el born again. Born again. Kired el mo oumerang er ngka el Kristus. Le kot, e a lemedung a tekoi el kirel e ng kmo el uasei, se ngar er a Lukas. Ng mo mechell a Mesias, el Jesus Kristus, el Jesus. Ongeru e ng kmo uasei ng Kristus. El ngii a anointed er a Dios, ngii ngike el mle ngilt e mlechilt er a Dios, e ng diak a chad er a beluulechad el rredemlel osebelel a chad, ng di ta el Jesus Kristus. Ongedei e ng kmo uasei ng Rubak el ouchais el kmo uasei ng Dios el me mechell el nguu a teletelel a klechad er kau me ngak e olsobel er kid. E? Diak el sal mengasireng a urerel a Dios, a lebebil er a taem e ng ko a milkolk er a rengud. Di sel dosuub er ngii e dorael el obengkel, e kede mo metik er a chelleklel a rengud me a budech er a rengud a Aidik. E? Doldanges er a Dios er chelecha el sils. A Christmas, a ngak a mla, a rengel a taem el kulisechakl er a Christmas er chelecha el sils e ak mlo uasei, kelel ungil el kulatk el olisechakl er a kmo uasei, me de bo dodengchokl e dolatk el kmo uasei, ngera ungil bebil er a blekeradel el bo lebechell er a klengar er kid er chelecha el Christmas. E? Bo lemechell er a klengar er kid er chelecha el Christmas. Sel ngar er a Romans 6:23 a kmo uasei, the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life through Christ Jesus our Lord. E? Se a udoud er a klengit a kodall. E ng di ngat el krasia er a Dios a diak a ulebengelel a klengar el ngar er a Jesus, ngka kid el de celebrate tia el. A uchul me a Dios a uldureklii a Rubak el Jesus el mei er a beluulechad. A uchul me a beluulechad el rokir el mo lmuut er a non-Christians me te meruul a besichel a Christmas. A olecholt er sel kot el ngar er bab el bltikerreng er a Dios el mei er kid el ngar er a ngelekel el Jesus Kristus. E ulekum ng mle sebechel a ngii di el chad el osebelid, dimlak loldurokl er ngii el mei. Ng di chedal llechukl a kmo uasei le rokui el chad a mlo er a klengit. Therefore, e a cheledolel a Dios a diak el allow er a chad el ngar er a klengit el mo olsobel er a rechad, me a uchul me ng uldureklii a ngelekel el Jesus Kristus el mei er a beluulechad. Ng kired el oldanges er a Dios. E mereng a sulel a Dios. E tiang, tia kid el taem bo letechelled el kmo uasei, loker ngii a rengud el kmo uasei bo leblak a rengud er a urered, me a rechad el chelebangel er tir el mla mo meruul a metacherbesul, bo lsebeched el reach out el mo er tir. Me a bo lodengelii a cherrengul a klemerang el sebechel el mo ngodech a klengar er tir, el sebeched el mo mesang a klungiolel a klengar er a ngar er a Mengedecheduch. Kede dirrek el melekoi er a Sunday school me a Sabbath school. Ng mla mo kired el orrimel er a reparents, a reKristiano. Uasei mengititerir a rengelekiu el mei, mengititerir a regrandkids er kemiu el mei. Le dedelemii a tekingel a Dios er a rengrir a chedaol llechukl a kmo uasei, mosisechekl er a tekingel a Dios e mluches er a medal a bderir me a rengrir, me a lorael el mei meklou e lak lobes er a klemerang. Uaisei. Ke mera el mesaul e Pastor Balbu, ng ngar er ngii a kora soal kuk me teloi er kid er chelecha el tutau me ka lebong e mudelong. A lungil tutau Ngarachael. Oi, mudelong me a lungil tutau el eko er kau, kau me a Ngirmang me a Aileen, me tirke el pastor el rokui. Ak urrenges e a mle kot el topic se kom mesaod er tia el cherellel a Rubak el Dios. E a kemiu el pastor kired er sel lsekum kede mesaod er a ua tekingel a Rubak el Dios er ngka el Jesus er a mle mechell a beluulechad, e ng olemelel me a listeners a orrenges er tia el tekoi e mo medengelii el obderir me te mo medengei el uasei, tia kid a mle uchelel tiang a uchul a Jesus a mle er a beluulechad. Okay. Quote, Genesis 2 er a 7. A Adam me a Eve a uliit a tekingel a Rubak el Dios, me te mlo dik er a sers er a Eden. Okay. Ongeru el quote, Revelation 7 el mo er a 8. A Lucifer a mlo kedidai a rengul er a heaven, me a mlo try el merael a klisiich me a Dios a ukikiim, ngii me a rechangel er ngii, el ua endured el plus er a 10,000 sel donguiu er a Revelation el mei er a beluulechad. Me a ker el eko er kemiu er chelechang a uasei tirke el angel te ngar ker. E kemiu tia el mlo mesaod er a teletelel a klengar, tia el klengar te ngar er a chelsel er chelechang a kuchais er kemiu. Ng kmal di ua teletelel sel klengar er a Lucifer a lolai a klisiich er a Rubak el Dios er a bab el uades. Me a Rubak el Dios el oltiterir el mei er a beluulechad, se er a mei er a beluulechad e te oba tia kid el teletael, tia kid el di immune er ngii, tia a Adam and Eve a rirebet er a klengit te mlo dik er a sers er a Eden. Okay. Er a sel debo er a Biblia, John 8:44. Ng oeak sei kid el cheroll er a rasech el mla er ngii a Adam and Eve, e kid el chad er a beluulechad a di ngelekel a diabelong el rokui. Kom nguu tia kid el black coat er ngii me kom omes er ngii sel bo mlei. Kede di ngelekel a diabelong el rokui, me kede mlo smecher er sei kid el rak. A uchul a Rubak el Dios a uldureklii a ngelekel el me mechell a beluulechad el di ua kid el mle melubet. Mle nguu a blal vaccine er tia kid el mekngit el secher. El bla de immune er ngii. Le kau sel omechell er a rasech, e ke immune er a klengit. According to the scripture a mo uaisei. Me a Rubak a uchul ng uldurokl er a Jesus el mei er a beluulechad, tiang a mission. El mlei, el ngii mlo er ngii a apostol er ngii, e a chimo er tir a ulterur, tiang a mission er a Rubak. El that's the only way, e ke kau el chad a sebechel el mengubet a kngtim. Me kede omelubet a kngtim, ke mo oeak a ultilochil a Rubak a Jesus, e mo metecholb, sei a ongeru el cheroll el losaod er ngii a Biblia, sei a cheroll er a reng. Sel ometaob sei kid el cheroll er a reng, e ke mo kmeed er a Rubak el Dios. Okay? Aike kid a soak el comment, e merekong kbeskemiu sel sils er a Last Supper, se er a lomengur el ometerir a apostol er ngii ngka el Jesus. 1995, e ngike el dedu er a sel Leonardo Davidson, ngii a lilechesii sei kid el siasing er a blengur, ngii a famous el artist er tia el bebul a chutem. Kom kmal mesulang, e meikang. Kmal mesaul a caller e Ngirmang. E ngak a kmal kora ulerrenges er tirka el tedei el rubak me kmal di ktelii tia el kuk telkib, e kemiu nguu el kuk smodii el mo ungil. Chelecha el taem e ak kmal omes e tokubets a remekekerei el chad el oungalek e pastor, kemiu el pastor, me a brother Genaro. E ng a rechedam me a chedil, sel Christmas, e te kmal kora mo bekikl e mo meringel a uldesuir el omdasu a present. Present el mo er a rengelekir. Me ak kmal di olengit e uase ak mla suebii tiang er a tekingel a Dios el uase sel kot el ngar er bab el present el mei er a ta me a tang, tokubets a rengalek. Ngka kid el Jesus Kristo, Jesus Christ, Jesus Kristus, le ng diak el ngerang tia el chedaol llechukl, me aika el ungil tekoi tia a kot el ungil present el nguu el msa ngalek. Ng ngar er ngii a kuk ta er a caller mo. Ke ungil tutau el ngar er a air. Oi, me a ungil tutau e station me kemiu el ngar tilechang. Me a rebek el chad el orrenges er a. Kmal mo smiich a renguk sel kurrenges a bla mdung, le ng bla ketakl er a chedaol tekingel a Dios, er a Genesis chapter 2 verse 2, me a Exodus chapter 31 verse 12, Sabbath, me a Deuteronomy chapter 5 verse 12. Di Paul di mengedecheduch el obengkel a Exodus chapter 31 verse 12, Sabbath. God made heavens and earth in 6 days and made you a dollar. It will be sign between me and Israelite forever. Er a 6 days. On 7 days, he abstained from work and rested. Lobengkel a Adam me a ngalek me a chedaol reng, e ngii a mesmos me a teruich el llach er a Dios. Kom kmal mesulang, ak di kmal molem. Me sel bo mokedecheduch el mo er a bltikerreng, e ng kmal mo smiich a renguk, e kid a chedecheduch el mesaod er a Jesus Christ el mle chedaol reng. Me blechoel er kau el oba chedaol reng, e miltolb er a Johannes er a baptize er a Jesus, me blechoel er kau el oba chedaol reng. Me sel dui sei kid ko lmuut el bak el mo se er a Ngeramong. Se er a Ngeramong about 538 years since se er a Cyrus el meet er a Daniel, me louchais er se er a temel a King Nebuchadnezzar er a Babilon. Ng kede di orreched e ng di meketeklii e kede di ktel di medengei. Me ak di nguu el mo sei kid, nguu el merrous. Sel klaumerang er ngii a Daniel, sei kid a bltikerreng. A bltikerreng a klaumerang. Me ng miluluuch el mo er ngii sel klaumerang er ngii. Mo sebechel interpret er sel burusel a King Nebuchadnezzar el merrous er ngii, diak lodengelii a burusel. Me ng mei tirke el rokui el chad er a olai me a astrology me a rokui el bedengel a mlo kmo sei, ng kiriu el ouchais er a burusek. E ng kmo sei, te mlo mesaod a betok el, ng diak a uchei er a lengasech a sils, ng kirel. Me ng mlo otii, a Daniel a mlo otii sei kid sel klaumerang er ngii a bltikerreng. Mlo interpret er sei kid el berrous, me sei king, kau a bdelum a gold, chest and shoulder, silver, power. Belly and thick, bronze. A tabaringem a de clay, ochim, de me a clay, de clay. Me ng kmal bleketakl. Me ng mle interpret er ngii, me ng mle accept er ngii a King Nebuchadnezzar er a Babylon, first king. Me ng, kede nguu el mo er sei kid el mo, e ngii a mle kirel el mlo kodall er a Iechong e a mlo diak el sebechel le ngerang, bltikerreng, sel klaumerang er ngii. Me a kede nguu el mo er a king number two, foolish king er a Babylon. Ngike el kekerei el chad. Me ng mle award er ngii sel mle interpret er sel word el ultobed a ikel six vessels, cup, Jerusalem. Me ng sei kid, e ng mlo meluches sel word, er sel bo el kmo se, Mene, Mene, Tekel, Upharsin. Me ng mlo diak a interpret er ngii. Me ng ngerang el kmo se ng Daniel, me a Daniel a mlo interpret er sel berrous, me mla award. Me ng sei kid, e kmo se, e kau a mad er a uchel a lengasech a sils. Me ng mla award er a uchel a lengasech a sils, le ng mle a Darius, number three king. Ngike kid a milkodir, ngike el foolish king, ousbech a ikid el cup six. Me sel bo el uaisei, ng interpret er sel berrous, me se ongeru el burusel ngike el king, kede lmuut el bak. Burusel a King Nebuchadnezzar number one. E ng omerous er se number two el berrous. Merusii sel kerrekar, kot el klou el kerrekar el ngar er tia el beluulechad. El klou el mesisiich el kerrekar me a rechelecha el ua tia rokui el klalo a di belkul er ngii, e ngii a mo sebechir a eanged el oba klisiich. Me ng mlo interpret er ngii. Mo kede, mo interpret er ngii, mo kede a ledu e ng, oi. Diak, e le sei kid a, oi. Kemiu a kurrenges er kemiu el tedei el rubak, tedei el pastor me ngka el chad el osisechakl er kemam el Katolik, e orrenges er tirke el teru el chad er a beluu el di, tirke kuk mla kuk retire e di ngar er a blirir e chimo di mechiuaiu me a chimo. Ng diak loureor. E mesaod a Biblia el kmal mechas a renguk. Te locha meses el menguiu. O, e me ng kmal, me kemiu a kom dirrek el, kemam a Katolik a kuk tia el msal, sei kim kekerei, ko, ng diak monguiu a Biblia, mo saod el ko ouid. Te di padre a ngar er a skuul, 10 el medengei el rak me te mo medengei me. Tia tekingel a chelid me ng diak sebechem el ko di hutsul mesaod e mo udur e ko bals. Anyway, sel kumes er sei kid el aika kid el osisechakl. E ak dengchokl e kora melebedebek e Mudelong el uasei, kemiu tia el melekoi ngak a mechas a renguk er ngka el brother ngak er a Henaro, a delechel a klemedengei er ngii a Biblia. Diak el ua kemiu kuk, kemiu a kuk mla er a skuul me aikang. El kemiu a orrenges aika el program er a Belau a di ngar er ngii a nglunguuch er ngii. Ng mla tekoi er a kabelment e diak el kirel ngar er ngii a nglunguuch er ngii me soiseb me a rechad el kmo di nglunguuch el mle liuekl. Even tia el program er kemam a dirrek el di mo er ngii a nglunguuch er ngii. Ngera me ng kmal betok a nglunguuch. Me aika el tekoi el ungil el tekoi el osisechakl. E bai kuk opposite er chelechang a kuk mla duubech. Sei a de mekekerei, kede mle mekesai, ngak kekerei, diak rrenges a ngii di el tekoi er a buai el ngar er ngii a nglunguuch er ngii. Sel bo kldibel a chad er a Ngchesar me aikang. Me sei a kot el mo chad er a Olbiil er a Belau me aikel, di mla mekesai a nglunguuch. Ng di kuk kumes, ng mla er ngii a delengerenger er sei, ng di kuk a level er a klautok, me a level er a delengerenger a diak el uai el chelecha el sils. Nglunguuch a kmal mera el ungil tekoi, e ng di uai, kambeskid a hensi er tia. A uchei er a obo mo hensi, ng ngar er ngii a chimo er a kol e Ngirmang ng ungil a di denguu e merekong mo omuchel el hensi. Ke ngera e koler? Me a ungil tutau, Merry Christmas el eko er kemiu el rokui. Me a ungil a uldesuel er chelecha el tutau, me kom kmal mesaul er a pastor me ngii el er a ikelesia er a Katolik. Ng diak a ngodech el sebechek el kmung el chelecha el tutau, ak di mereng a suliu e uasei. A kumdasu aika el rokui el tekoi el bla dodung a di osisiu el uldesued el rokui el di melatk er a chimo el tekoi el uasei. A chedil me a chedam a kirir el meruul er a ngerechelir. A chedam me a chedil a meruul er a ngerechelir er a blai. A rengalek a tuobed el mo er a skuul a resensei meruul er a ngerechelir. Chelechang me ak ngitel e ng diak el sebechek el oklii a ngelekel a Ngirmang. Diak el sebechek el oklii a ngelekel a Henaro. E ngar er a mong e de kudengelii a ngalek e le ngelakl e ak di ng merael el mo er mei. E le bo louchais er a demal a delal e ng lmuut el mo okel kmal mo meringel. Le ng bltikerreng. E chelechang ng mla mo diak sei kid. A ngar er a mong e dorael e kede medengei el uasei ngke Genaro me a rengelekel. Ngke Ngirmang me a rengelekel, mle kltukl sel dorael a rechad me a rengelekir el dmak el mo er ker, el mo er ker. So, kede uasei ng new norm. Okay, new norm. A new norm e ng diak el change er tirka el ngalek el mo diak el ngelekek. Ng bai kirel mengal mo mesisiich a ulekerreuik el mo er tir. A beluulechad a merael el mo metacherbesul. Ke mekerang mo mechiuaiu a lsekum ke mo check er a ngelekem e ng dibus, me tobed e morael el mo sikii. E sei kid a ngii a mo beot a urerir a resensei, mo beot a urerir a rebulis, mo beot a urerel a uncle me a auntie, e mo beot a urerel a chedam me a chedil. E ng kid el rokui el mongol er tia el ngerachel. Tirke el ngalek el mla er a chelsel sel bas, te di victim el rokui me a bus driver me ng victim, me ng mechesang a bus driver el omekall, e ng duubech a ngerang. Oi. Ng dirrek el mle kilbetiekl. Me kid a rengud er a rengalek el tuobed a tekoi er a ngerir. El a diak er a rengrir, ng diak lodengei el uasei, aikang ua ngerang a berredel tekoi el bla kdung. Ka doker el uasei environment el ngar er ngii tirke el ngalek. A chedam me a chedil ngerruul a ngerechelir. Do they deserve el kirir el melekoi a ua ikel tekoi? A kumdasu e ng diak. Me a ngerachel a kmal kirel mo ruebet er a chedam me a chedil. Kede di melekoi er tia el tekoi el uasei mtobed e mchisngekl el mesa blim, ng diak loureor, kede di chisngekl el mesang e kora merael el uasei bechereng. Ng dirkak a ta el taem el bo dedu el uasei kbo er a bank me kbed a udoud el mei me kbo kisterir a rengelekek. Ng diak a bilir, ng mo chutem a orrechellam, bo kchange er ngii. Ke mo med a udoud el lak bo er sel chelsang e bo mochoit a telam el esakau sel seked er sel sils e ng metacherbesul. Me lak di le kid el meruul a chised e lak di le kid el kebulak. Me de bo er sel mera el ngerecheled. Me a rechad el rokui a di chemur a ngerechelir. A chedam me a chedil a obengkek a oba ngerechelel, a sensei a olab a ngerechelir, blil a bulis, hospital, oi, kede di victims el rokui. Me ng mera el tekoi kemiu el teru el pastor, mera el kired el mo er a Dios. Le dodengei a subeled, e ng diak a ngera el metemall. Accident a lebo kede oltaut el meluluuch el uasei Rubak a ngelekek, Rubak a ngelekek. Ngera me ng diak el sebechek el mo chelellakl el uasei Rubak, el chelsel se kuk mo kebesengei mo obengkemam me ngak me a rengelekek me lak a ngera el dirrek el me kmu er a delengcheklam. Me tiang a kmal di ongtik el mo er a rechedam me a rechedil er tia el beluu er a Belau. Bo mkerekikl er a rengelekiu, bo lebetik a rengud er a rengeleked, lluut el mo mesisiich a bltikerreng. E a lak a bltikerreng e uchul me kede mo chelebangel a ikaikid. Kom kmal mesaul rokui, e Merry Christmas and Happy New Year. Kmal mesaul e ng. Kmal mesaul a Koler. Aisei. O, e mera el meklou a ultutelel, a ikel bla ldung. Ngirmang. Kabo. Ng ngar er ngii a ldilii ngike el Koler, el kmal soak el tekoi. Ng mo tutii e pastor sel tekoi el uaseng klou a sim, e a rechad er a ureor a mekesai. Mo luluuch el mo er a rubak er a sim. Me le bo el otebedeterir a rebetok el chad er a ureor. Sel tekoi el lolekoi er ngii a Biblia a uasei, sel kodellel a Jesus, ng ngar er ngii a tekoi el uasei sel obo metecholb, e ke metecholb el padrei, e king, e prophet. A ngerachel a ak mla mo chimal, e ngerel, e ochil a Rubak el Dios el mo er a ta er a rechad. Kau el Ngirmang a mlo metecholb el king e madrei e pastor. Ng dirrek el ngerechelem el ngar er a nglunguuch, ng di ngar er ngii a omoruul er ngii el tekoi. Ng diak di mo luluuch e bo ltekoi aika el tekoi. Le ng ngar er ngii a ngerachel el bla lebeskak a Rubak el Dios. Ngirmang, ngak sel lsekum ng soak el menga diokang, e ng diak di kuk taut el di meluluuch, e ak bo er a bebul a tebel el ngar er ngii a diokang. Ak tuobed el mo lenguu a osib el sibu er a rebai er a blai, e dolemii a diokang. E a Rubak el Dios a omekeroul er ngii el kirek. E ak mo medelii el nguu el mei el di ngiklii, e ng mo er ngii a kall. Ng ngar er ngii a ngerechelek, ng ngar er ngii a ngerechelel a Dios. Me lak di dengai aika el rokui el di miou er a medal a Rubak el ng. Ng di meluluuch e mad er a kall, a lsekum ng diak moruul a kall. Uaisei. E ng mlo uasei ng soak el olengeseu er tirke el di tir el olengeseu er tir. Le klsib er a medam, e ke menga er a kall. Di ka le doker e Ngirmang, tirka el pastor a mla ungil oderderii tia el belkul a Christmas me a bltikerreng el mer kid a. Me kede ngeltengat a rechad el oumera er a Dios. El aika kid a betok el tekoi el bla bo domes el diak di el domes aika kid el tekoi el mla dubech er tirka el ngalek er a skuul el kmal mekekerei. Ng dirrek el kede omes el ngar er aika el bebil er a cheldebechel me a deredel er a diak di el kabelment me aika el bek el cheldebechel er a beluu er a Belau me el mla mo er ngii a ua domes el diak el ungil teletelel a orretel a ngerachel me a ureor. Ng kuk ua ngera tekingel a Dios el ngar er a Biblia el kirel a punishment. Me a lechub e ng sel moruul er ngii el omals er a rechad el remuul aika kid el diak lungil tekoi. Aike ng ngar er ngii a lolekoi el kirel me a lechub e ng diak. Kmal kmal ungil ker e, Mutelong, diak me kultur e Ngirmang, ngar er ngii a kmal di chimo el koler. E bo lemerek e kemiu kuk mo muchel e Pastor. Lo, Hensis. O, ika, Pastor Kinsiano, me a Pastor Balkuk, me a Brother Genaro, bo mhensis el kerir a Mutelong. Ki ungil tutau, kolek ngar er a er. Me a ungil tutau, kom kmal mesaul er tia el ungil program, ng di soak el comment. Sel plan er a salvation a milkedmokl er a uchei er a plan of redemption. A uchei er a omengetmeklel a beluulechad, e ng ngar er ngii a moktek el mo olsobel er a beluulechad. Sei kid a di soak el dulii el mo meketeklii, e osisiu el taem a dirrek el uasei a kabelment er a Dios, a uchetemel a kabelment er a Dios a bltikerreng. Le aike el kot el ongeua el ngar er a teruich el llach er a Dios a bltikerreng el mo er a Dios, e aike el rest a bltikerreng el mo er a rechad el ngar er a bita er kid. Kom kmal mesulang e Merry Christmas el mo er kemiu el rokui. Mesaul, kmal mesaul. Ka bo e, Pastor, kuk sel hensi er a. Ng diak, ak di, le ng sel bo monguiu er a Biblia er a uchelel, er a Genesis el merael mei er a Revelation, e kmal bleketakl. Kede omes er a Adam me a Eve, el sel rebet er a klengit, e ng mlo diak sebechir el ngar er a chelsel a sers er a Eden. Me a Dios me ng bek el klengit el kakudmeklii a Moses me ng dirrek. Me a ldi ngiluu sel skersel el nguu el olbedii a bad. Ng di a Dios a dilu er ngii el uasei, ng di kede mengedecheduch er ngii, e ng tobed a ralm. Le sei a Jesus a di mlo mekerus el di mle chimo el taem, dimlak bo lemekerus el twice. Me sei a lluut el mengelebed, e ng ulitii a tekingel a Dios, me ng uai a blo lak sel mo soiseb er a promised land. Me ng bek el klengit el katomellii a ngar er ngii a uchul me sel parts el blo longuiu er ngii a Pastor Balkuk a kmal bleketakl el uasei sel cheral a klengit, me a lechub e ng omeksuel a klengit a kodall. Me ng aika el rokui el klengit el kid a mengetmokl a ngar er ngii a. A belsel. Ngar er ngii a belsel. Ngike el Moses a uchul me ng diak sel mo, ngike di ta e tilemall a teruich el llach er a Dios. O, sel nguu sel, nguu el riri sel llechukl a teruich el llach er ngii. O, ng uaisei, di kmal bleketakl er sel lebo er a, ng kora sel lebo er a Rois, me a lolteruk er a Rubak. El uasei Rubak, bechikak mo boksis, me a Rubak a se ng diak, le ngerang, sei kid er a lenguu sel skersel, me a mlo bleketakl el uasei. A uchul me ng diak bo msiseb, tia kid. Tia kid. Ka bo, ka mesel kerir a Mutelong. A uchul me ng dimlak bo lsiseb a Moses a mle disobedient. Uaisei, uaisei. Bla lenguu el bals. Lenguu el bals er a diak lolengesenges er a Dios a di uasei kede melutk. Ngii a mla ngelebed. Me a dirrek a chedaol llechukl a kmal ouchais el kmo sei a ikel molalem a obo mo ritmo. Ng diak el sebechem el melalem er a tochedulik e mexpect er a grape le ng auanai el tekoi. A le melekoi el uasei tirke el chad el melemall a llach me a tekoi er a klechad me aikang a kirir el obals el kirel. Uaisei. O. Ng diak el sebechir el tomall a llach me aikang, e diak el bo el kelebus me a lechub e te kuk di ikang a rebebil er a chad a mo kelebus el, o, tom. Uaisei. Uaisei, ng diak el sebechem el tomall a llach e a ta er a chad a bo el kelebus el kirel. Kirel el mo nguu a medal. Uaisei. Okay. Tirka el callers a mo decheduch me ngka el last el caller er a redil. E ng mo kbong a bebil er a tekoi el kora mo orreklii a uldesuek me a renguk el kirel a bebil er a tekoi el kora mo kibetekl a renguk el kirel. A tekoi er a chelleoch me a tekoi er a omelemolem. Kid a mla imiit er a mera el rolel a chelleoch. Kede mla mo melemolem er a rengeleked e kuk uase ng betik a rengud er tir. E a tekoi er a bltikerreng a ngar er ngii a klukerusi. Ngar er ngii a ringel. Ngar er ngii a odechelakl. E ngar er ngii a ongarm. Di ikang a mengedmokl el olecholt er a mera el teletelel a bltikerreng el meleakl er kid a diak el kired el ngar er ngii. A donguiu er a Genesis el mei er a Revelation, e ng di tekoi er a bltikerreng el mei er a Revelation. Sel ngar er a Psalm 1:1 a kot el soak el bades e Irene. E? E ng kmal ouchais a ikel teletelel a klengeltengat el mo er ngike el chad el meluches er a Dios, me a teletelel a dellebeakl el mo er tirke el chad el diak loluches er a Dios. Ng kmal bleketakl a tekingel a Dios el kirel a tekoi er a osobel, me a tekingel a Dios el kirel a tekoi er a kerrekerilel a klekit. Chelechang e ng bai kora soak el dulii er chelecha el Christmas a kuk uase kid a rechad er Belau a redemelel a diak a ulebengelel el klengar a uchul me a Jesus Kristus a mlad. Me kede mereng a sulel a Dios er a cherellel a osobel el Jesus Kristus. A Jesus Kristus a willing el mo ungil chad er a kansol er kau. A uchul me se er a lemad e a Rubak a Dios a ngiluu el mo dengchokl er a kadikmel er a kingall, sel ngar er a Romans 8:34 and 35. E kuk uase se er a lemad el bekiis a kodall e ng mlo dengchokl er a kadikmel er a kingellel er a bita er a demal. Ngike el ta er a kolel a uleker el kmo uasei, me a Diablo me a rechangel er ngii te ngar er ker, ngar er ngii a kldei el eanged. E ungil a bebil a desaod a bebil a tekoi me bo le understand er a. A kot el eanged tia el de ngar er ngii el mo lmuut tia el blue sky el domes e tia el kau a mesang, tia a kot el eanged. A ongerung, tia el realm between heaven and earth. Tia el ongeru el eanged sei a tokeror el ngar er ngii a Diablo me a rechangel er ngii. Omelatk a Daniel 12, er a verse 21, kuk uasei, a Daniel a meluluuch, e ng di nglunguchel a mlo stop er sei kid el atmosphere el 21 days. E? Le Diablo me a rechangel er ngii a ngar sei a oldermer me a nglunguuch. A uchul me a chad a kirel el mo bliochel el ngar er a medal a Dios, me a nglunguchel a sebechel el mo dars el mo er a medal a Dios. E a ongedei el eanged sel lengar er ngii a Dios me a rechangel er ngii me a Jesus Kristus. Me sel dodars a nglunguched, e a Jesus Kristus a ngmai a nglunguched, ngka a mediator between you and I el ngar er a medal a Dios. Amen. El mo dmu er a medal a Dios el kirem kau me ngak. Me kede mereng a sulel a Dios, e a kmal nglunguchek el kirel a beluu er a Belau er chelecha el sils. Uasei a rebek el chad bo le aware er a cherellel a Rubak el Jesus. E bo lomtebechel a klaumerang er tir el ngar er a Jesus Kristus. E ng di ngiltang a sebechel el mesterir a bliochel e ungil klengar. Kid a mera el ulebongel el mei. A le Ngirmang e dik, a le dik, me ng ngar er ngii a soak el lulekoi ngkei, me a. Kede mera el ulebongel el mei, bai kbeskid, bo mo merek e mo, e bong, e bo mchesmerii, Irene. Sel kirel a mudelong, a deruchall, a rokui el deruchall, a Rubak el Dios a melutk. Kid a di ousbech a sengkio el lolisech er a dimlak lemoes el omelutk. E aike el deruchall a ngar er ngii a ngerechelel. Me ng aikeikid el ngerechelel a deruchall, a Dios a uasei, ngera ngerechelem e ngar tia el deruchall. Ng tekoi er a omesiou, ng mekera omesiou. Kede medengelii er se er a uriul el belsoil, a Last Supper. Ak mo kudmeklii tia kid el me kom mo oukerbai er ngii. Me ng mlo meris a ocherir a rokui el abostol. E a lebo er a Saint Peter e ng uasei, ng diak mo ris a ochik. A lsekum e ng diak kuris a ochim e ng diak mo obengkek. Me a dam mo dekiar el techolbak me a bdeluk. A chad a mla melecholb a mla mo klikiid. Uaisei el lulekoi er ngii a pastor, me el beches. Me ng tekoi el deruchall a debo er a chelsel, e ng diak el di ngak el osiik er a soak. Ak mesiou er a rechedal a Rubak el Dios, ng mekera kusiou. Seikid a ker el mer ngak, e ak oumera el uasei ng mo er a ta me a tang. Ngera soal a Dios er a chelsel tiang. Me tia kid a di kbo kbeskid. Ak locha lousbech er ngii er a kngar er a labor. Ak luchesii a klou el ngar er a bak er ngak el WWJD. Me te mei e omes er ngii a uasei tilechang ngerang. Le ng aki mediate a dispute er a delongelir a employees me a employers. Tilechang a, tilechang kid a kompas er ngak. El sel bo kchelebangel er tia kid el mondai, e ng ngar er ngii a one tool solution er ngii, e ak uasei, what would Jesus do? Amen. Ulekum a Jesus a dechor er tia el bita er ngak, ngera soal a knguu er aikang? Le ng a lak bo lebtechenged a Rubak el Dios e Ngirmang, e kede di metitiit e Pastor. Ng merang. Ng mesaul a Genaro. Dab oi. Pastor, smeria kuk dadam. Me ak kmal di mo nguu tia el techall e kmal di mereng a suliu er a techall el mlo sebecham el mei, obengkemiu. Di ngak a oumerang e Ngirmang me kau me a Irene me tirka el pastor me a Mutelong el uasei, aika el rokui el tekoi el kemam a mla dmung a di mo diak a ultutelel a lsekum a chad a diak el kedmeklii sel decision er ngii el mo choose. Me a uchul me a kumerang el uasei melilt, se kid el omelilt, sei a. Kid a kumerang el uasei kemam a rebastor a kudmokl a ngar er a chelam el mo er sel tkul er a bab el sebecham, di lsekum a chad a diak el decide el mo oltirakl e ng diak a ultutelel a tekoi. Me ak, kid a dirrek el mermang er a ulebengelel a rak, e kmal di soak el omeklatk er a rechad el tir a orrenges, le ng kmal soak ngar er ngii a bals el kmo end el obang el ngar er a Ephesians er a 4, er a 22 el mo er a 24. Ng uasei aika el mechut el teletael, sel dolab el me a lechub e ng mechut el klalo sel denguu el mo mecherei, e kede omtechei, kede oba beches el klalo el mo omtechei er ngii. A Paul a omes er sei kid el tekoi el uasei a lsekum kau me ngak a soad el ngodech a klengar er kid, e ng diak sebeched el di melasem el aike el, e kid a ngar er ngii aika el habits me a character el kid a mla meringel. Me a lsekum kau a mo mechei er a teletael el ngak a soak el melam, e ng kirek el osiik er a kmo ngera el mo replace er sei kid a lsekum ngak a mo choit er ngii. E sei kid el osisechakl a ngar er a Ephesians er a 4 el kmal bleketakl el uasei, ua kau me ngak a lsekum kede mo dechudech e sel dengebetii tia el bail e ng kired el nguu a beches el bail. Kede omak sel mo soiseb er a beches el rak, me kede omes aike kid el kuk mle chelitechetud er a chelecha el rak, me aike el mlo telitur er kid, e domak sel mo er a beches el rak el kuk uasei mekerang a bo kumtechei aike kid, me ng sebechel a klengar er kid, le Bebil a kmo el uasei, we have to grow. Lsekum kau me ngak a di stagnant, e a klengar er kid a diak el ngar er a rubak. Me ng kired el merael el mo grow, me a kulengit er kid. Omeklatk er a remekekerei el chad er chelecha el mo bo sebechir el uaisei kid a lsekum te sebechel kudmeklii a chimo el tekoi el ngii a ungil el ua bo el help er tir, e diak di el tir me a community er kid, me a kumerang el uasei a lsekum kau me ngak, kumerang sel tekoi el uasei, one will lead one to Christ. I see. Amen. Me ak kmal olengit er sei kid me sebeched. Mesaul e Pastor Kinsiano. A kmal mereng a sulir a Dios er a techall el sebeched el ngar tiang, e dmak el mesaod er a teletelel a Christmas. Aike el bla ledung a Pastor Kinsiano el kirel a decision. Kede mereng a sulir a Dios e ng kmal chedaol e betik a rengul er kid, e ng di dimlak lenguu el oridii a sel klisiich er a omelilt el ngar er a klengar er kid. Me ng a lus me a klengeltengat me a kerreor a kmal di ngar er kid. A Dios a mla odersii a bltikerreng er ngii, e ngerechelem kau me ngak el melilt el mo melai er ngii. Me ng bai mo nglunguched er chelecha el sils a kmo sei a Dios bo lebok a rengrir me a uldesuir a remekekerei el chad er Belau me a rebek el chad er Belau el mo omtab er a cherrungul a bltikerreng er a Dios el ngar er a klengar er a rokui el chad. Ng diak di kid a chad er Belau, beluu el chad el rokir. Me bo lodengelii a mera el meaning er a Christmas. Bo dodengei el kmo se tiang a kuk ta nsiobi er a ta er a chad, ng diak el ta nsiobi er kid. E ngka el chad a ngera soal, bo dolatk er a soal a rengul ngka el ta nsiobi. E aike el soad me a rengud bo lemedechel, me dekeikeng er a mera el bltikerreng er ngii. Kmal mesulang, e. Kmal mesaul e merekong e kede, mesaul. A kuk ulengit er a Irene bo loluluuch el mo chosmerii tia el program er kid. Mera el tekoi kemiu, aike el tekoi el bla mdung a kmal oberaod me aike el mla call in el mei, ng dirrek el kmal rullii er a se ng rullii a kuk Christmas er ngak, mo kmal mo ungil, le ng kumdasu a tekoi el bla krenges a dirrek el ngak a kmal klou el chad er kid el ngar tia el rokui. Ng di tekoi el bla krenges a kmal oberaod me ak dirrek el nguu. Ka me a di chisel ongtik aika kid el tekoi el mondai el chelebangel me aike el tekoi er a rengeleked me aika el kulemas a uldasu a chimo er a tekoi sel kmal klou a ultutelel a soal a Jesus ng kired el kasoes, e kired el dmak el cheldecheduch. A kumdasu sei kid a ulebetakl er chelechang. Dikea temed el chedam me a chedil me a rengalek me a cheldebechel me a temed, mo lmuut er a mengetekled, ng dikea temel a cheldecheduch el mo kemanget el taem el osiik a llemeltel a tekoi me a klemerang me a bltikerreng. Me kmal tia kid a ko Christmas me kmal mo kuk bo dak el mo oldeu a rengud el kirel tiang, e aike el tekoi el kuk bla medung er tia, tirka el tedei el rubak a kmal mesaul. Me se de tia el klou el uldesued e kuk bo desiseb er tia el ungil klebesei er a Christmas. Ka bo mo luluuch el mo smerii tia el program er kid a. Kmal mesaul e Ngirmang, o, ak mo, er a kululuuch, ak kmal di mereng a sulir a rokui el chad el kuk ulebengked er a uldesuel er chelecha el tutau. E tokubets ak kmal mereng a suliu e Genaro, Antonio, Brother Genaro, me a Pastor Kinsiano, me a Pastor Balku. Kom kmal mesaul kuk mle kom ngosukid el mo ungil medengelii tia el belkul a Kurismas. Me ak kmal di olengit a rebek el chad el uase a uchei er a kululuuch e kede mei aika kid el ungil bla el saod el uase ng Jesus. Ng sel example er a Jesus, ng tekoi er a bltikerreng, tekoi er a osobel, me a diak a ulebengelel klengar. Me sei kid el lulekoi er ngii tirka el callers e Ngirmang el uase ng omuchel er a blai, sel foundation el dolsisechakl er a ngeleked, a ungil tekoi el bo lomes er a chedaol llechukl e mo medengei el uase ng techang a Jesus. Techa Jesus Kristus, el uchul me ng ngar er ngii a Christmas. Le ng uchelel e sel lulekoi er ngii a Genaro, a uase ng diak di le aika el tekoi er a bedenged a klou a ultutelel. E a Jesus a mera el dilu, "Man shall not live by bread alone." Me ng mera el aika el ungil tekoi aika a kot el ungil present. Me kulengit e bo doltelechekl el rokui e kululuuch. Chedam el Dios, aki mera el di nguu a techall e kmal mereng a sulem er tia el klou el sengk er kau el Jesus Kristus, Jesus Kristo, Jesus Christ. El ngii a klou el sengk er kau el mer kemam el chad el ngar tia el beluulechad el rirebet er a klengit, ng di ngii a mlei el mlo mad el kiram. Mlo ochotii er kemam sel mengasireng e dmolech el bltikerreng er kau el mer a ta me a ta el chad. Me aki kmal di telechekl e mereng a sulem el kirel sei kid, e kmal olengit er a chedaolreng er kau el obengkemam, me tia el belumam er Belau, me tirke el rokui el ngalek el kora kuk rirebet. Aki olengit e Rubak me bo mrutech a rengrir, e bo mngodech a klengar er tir, e mrelleterir el mo medengei el uase a kmal klou el bltikerreng er kau a uchul e ng soam a bo lungil. Me ki bo meduch el melilt, ki mngiltii sel ngii a klengar el soam a kim ngar er ngii, me bo lolemolem aika el klengeltengat, me lak el bo er ngii a kuk blals. E aika el rokui a kmal ki di ki mo terobech e oureng a saul el kirel, ke mera el mesaul e klou el bltikerreng er kau a uchul me ng sebecham el ngar tiang, e dirrek el omerk aika el mo er a rebek el chad. Me kmal mesaul e aki olengit el ngar er a ngklel a Jesus Kristo el ngii a Osobelam. Amen. Belau a di kesed er a remechuodel, mla er a Rubak el Dios el mei. Kede ngeltengat er a beluad.